の方でそのようなプロジェクトをやっております。キャンペーンです。Hey, good day everyone. My name is Hui. My name is Hu. My name is Tai. And Nam. We are Plan A. We campaign to promote the usage of bicycle insurance among foreign students. And first, we have a look at this. As you can see, this is our promotional video. You can use the QR codes here to access our website where there will be more information. Those are we found out that in 2021 there have been 70,000 cases of bicycle accidents involving cyclists. There have been cases where a high schooler they crash into pedestrians while commuting to school, and the penalty that they caused heavy spine injuries, and the penalty was 60 million yen. In another case, another high schooler they were using their mobile phone while riding at night, and they crashed into a nurse which caused heavy injuries, and the penalty was also 50 million yen. I specifically mentioned these two cases because it involves students. 50 million yen are staggering numbers that students cannot afford to pay, especially if you are students studying abroad. And bicycle is the second most used means of transportation among the foreign students, with the first being the subway. They are convenient, they are affordable. However, the number of students getting a bicycle insurance in comparison is almost non-existent. And that's why we wanted to start this campaign to help in any way we can to spread the awareness. So how can we actually help? We started with a very stereotypical image of a campaign in mind. We make a poster, we make a website and video, we did some survey, we make our presentations to convince everyone to buy insurance. It did not go as well as we had hoped. We realized that no matter how persuasive we tried to be, there was only so much we could do to make someone buy something. And so we took a step back to think about our approach. We asked the questions: what keeps the foreign student from buying insurance? First, obviously the cost. They are hesitant to buy something they don't think they really need. Trying to focus on this problem alone is not only banging our heads against the wall, but also not the business approach we should be doing. But however, there is another problem which is unique to the foreign student, which is the language barriers. Even if you tell them they should have a bicycle insurance, they go to the website, the insurance website, they are bombarded with Japanese, and what they will end up is thinking that this is too much of a hassle, and this problem we can solve. So we redirected our effort into trying to solve the language barrier. We make a poster and website into different languages with Vietnamese, Chinese, Japanese, and English. You can click on the icon in our website to change the language. And then we did our research on the registration process and the benefits of different insurance in order to offer them as a consulting service. And then in order to fund our campaign, we offer our service, our campaigns to the school, to YCAs. And basically our model is that as a campaign, we promote the use of bicycle insurance. At the same time, we help with easier, simplify the process. And as a business, we offer our campaigns, we propose a campaign, our service to organizations like school, camps, Korea, and so on. And now Hong and Tai will give you some more detail about what we have done and including some numbers. 今見ている、左の写真は、日本語から英語を翻訳します。
簡単で、説明やすく、説明しています。これはもちろん、ウェブサイトに、載せています。今見ている、写真は、このインターネットで、調べて、いい会社と、会社の利点と、簡単登録できます。これは、参考、資料です。もちろん、他の会社でも、参加できます。次は、チャンネルです。3つがあります。Facebook は私たちのチームの情報を載せています。Facebook で私たちにも、連絡もできます。次は、ウェブサイトです。ウェブサイトは、自転車保険の情報を、詳しく、ウェブサイトに載せています。最後は、アンケートです。アンケートは、ウェブサイトに、ちゃんと載せています。次は、結果、今、Facebook のメンバーは、80人ぐらい、入りました。次は、ウェブサイトは、今、120人、ウェブサイトに、参加、できました。最後は、アンケート。アンケートは皆さん登録して、今、60人答えもらいました。続きは、第3です。はい、次はこれは学校と加盟の取引した時の写真です。もちろん私たちは何回も学校と相談してやっと学校が加盟の応援してくれました。で私たちの加盟は、大阪ウェンセイ国際専門学校を紹介するだけではなく他のところで多くのウェンセイに加盟の紹介したいと思います。次は私たちの加盟は2つセットがあります。で1セットの方が学校に選べられました。次の金額です。最初は私たちは学校から4000円を借りて、その金利は、1.5% は4600円です。で、大阪ウェブサイトの支援の金額は4800円でした。で、この加盟作るために私たちは加盟3000円を使いたいです。管理費 15% を払って、今私たちの残っている金額は1470円でした。はい、次、FT というナムさん、発表します。私たちのキャンペーン行って、SDG 関係は3番と11番です。なぜ3番が関係があるのは、留学生にとって一番大切なことは健康だと思います。新しい国に来て家族もいないし、新しい友達もなかなかいませんので、もし事故があったり病気があってとても大変なことになると思います。だから健康があれば留学生たちは安全安心に勉強することもできます。あとアルバイトと就職もちゃんとができます。次は11番。留学生たちは健康があれば、ちゃんと勉強は集中することができて、就職こともできます。就職できたら社会人になって自分の社会を発展するために自分の力を貢献することもできます。次は私たちのキャンペーンの将来の計画です。皆さんも知っています。毎年たくさん新しい留学生に日本に来ます。だから交通事故の率も高くなるかなと思います。だからこのキャンペーンを留学生を守るためにとても大切だと思います。さっき大さんと言った通り、私たちのお金は3000円を抜いて、次の後輩たちはもし私たちのキャンペーンの興味があったら、
私たちの預かった情報と取ったお金を使ってこのキャンペーンをもっと広げてほしいです。私たちのこのキャンペーンの期待は留学生を守るためにこのキャンペーンを長く続きたいと思います。And so, if you think that what we are doing is beneficial, we ask you to help us with the continuations of our campaigns, not only now but also in the futures. And so, help us to help them when it's safe and safe. And now we will take any questions you have. Thank you. Thank you very much. そしてどうぞ、はい、ご質問お願いします。英語でいいですか？大丈夫ですか？ Okay. I remember your first pitch to the bankers, and we liked your campaign idea, but we felt you had to improve a lot of things. I really like your presentation, and I really like the work that you have done since that point, because you chose to do a campaign, not a business, and that there's some different challenges that you have to overcome. So well done on that. I wanted to ask, how do you feel about the sustainability of this project going forward from now? Do you believe that you could do this in the future? Yes, I believe that our model, like I explained earlier, can work. We have during this period we have tried to create a pace for our campaign, and what the one who come after us can use this to expand to not only within YMCA but also outside of YMCA to other organizations. I believe this can work. Okay, just so finally, tell me again the benefits of this program from different positions. Tell us what the benefits are to join the program. Yes, it's not. What we do is, for example, if you are a foreign student, we for example, we come to a school. We ask them if they will fund us to do this. We will go to the student. We explain why it's important, why insurance is important. Then we it not only explain the benefits. We will also help with if they are interested in register for insurance. We will help them explain what is the benefits of that certain insurance. When we also help them with the registration process. Yes. Okay, thank you. I want to know more, but I'm sorry. It's okay. 橋山先生、はい。日本語で OK ですか？はい。保険を商品として売るというのは非常に面白いなと思います。例えば物を買いますよね。そしたらその時にすぐその価値が分かりますよ。でも保険は例えばこの自転車保険でもそうだけど、事故が起こった時に初めてその価値を体験できますよね。だから非常にそのリスクを訴えていかないとその商品はなかなか買ってもらえないと思うんです。だからちょっと事故に遭った映像とかもありましたけども、実際にそういう人が声を上げていくということが、こういう商品を売っていくときにはすごく大切なことだと思います。あと私の理解が間違っているかもしれませんので、皆さんの方がねきっとよく知っていると思うから教えてほしいんですけども、この、自転車保険というのは最近よく言われています。多分留学生も増えてきていて、事故もたくさん起こっているということもあると思うんですけど、これね結構自治体といって地域によってこの取り扱いがきっと違うんだけど、大阪ではねきっと義務化もされているような気がするんです。だからオプショナルじゃなくて、これ基本的には自転車乗る人はこれ入らないといけないもの
だと思うんです。そうですかね。そうだったらなおさら入らないといけませんよということで訴えていくということが必要なんじゃないかなと思います。以上です。Basically, what we do is not selling insurance. We just encourage them to have an insurance, and we try to stand on the standpoint of student when try to talk to another student. We have been here for longer time than you, and we know that it's a risky thing to not have insurance. So we encourage you to have one, and that's our standpoint. And we should also try to help them if they cannot choose what the insurance, which the insurance they want. Then we can so guide to them what is the benefits of certain insurances are, and tell them help them with the registrations. 古谷先生。いいですか。はい。私はね、この企画はもうずっと話を聞いてたんですけども、このプロジェクトでね、今回4人でやってくれましたね。それぞれ全員の一人一人の私はこのプロジェクトの中のこの役割をしました。例えば私は保険を調べましたとか、私はイラストを描きましたとか、それぞれ役割をもしきっちり分けてたのであれば、どういう役割になってたか教えてもらっていいですか。で、私はこれを頑張りましたを全員答えてください。I am the face of the group. I'm mostly doing the talking with the people. And the name is. 一人自分で答えが。私たちはビデオ。私は私はP さんの手伝ってもビデオの作りとウェブサイトとポスターデザイン。それがこうした。はい、ポスター。はい。私はインターネットで自転車保険の情報とか、ちゃんと調べて、いい保険を探して探しました。保険を探した。ずっとみんなサポートをするだけです。サポートをした。はい、サポートしただけではない、サポートをした。はい。私は、インターネットでも私さんと一緒に、いい会社を探して、どんな会社、入るかどうか、皆さんに、簡単で、入りやすいの、会社を探しましたと、ナムさんと P さんも、ビデオを一緒に、皆さん作りました。For the consulting in different languages, we were supposed to have another Chinese student, and I am doing the English consulting. Therese is doing the Vietnamese consulting, and another one was supposed to do the Chinese, but unfortunately, he's no longer with us. Sorry, can I just say one more thing? I feel like you are missing an opportunity to sell even better, because yes, you want students who are coming from overseas to get bike insurance, but as Tateyama-san said, the benefit is not immediate, but there are some other benefits. So healthy lifestyle if you are riding a bike, safety and cost, so it's cheap. You really want to emphasize that. And finally, I think helping foreign students with integration into Japanese society, you can emphasize those points more around this, you will be very strong in your campaign. Thank you. Sorry, Debbie-san. Debbie sensei, would you like to have some comment? Thank you very much, Patty. So I myself was actually very surprised at how detailed. So 本当は5人突然に4人なってしまうことでもこの4人の本当に乗り越えること本当に嬉しいです。お疲れ様でした。お疲れ様でした。聞きたいことありまして、今ビデオポスター
そのセットは次の新しい学年4月2023年の4月から実際に大阪 Y-Innovators 国際専門学校カスタマーになりました。Do you have a customer lined up for 2023? I'm sorry, I cannot quite 実 hear. 際使ってくれる専門学校か日本語学校申し込んだ学校に土佐堀だけですか？土佐堀だけ行きましたかっていう質問。他の学校に行きましたか？ Unfortunately, we haven't managed to expand beyond the YMCA. Truthfully speaking, we I think we focused a little bit too much on making the material and not as much on the campaign side of things. So that's why we hope that the one who came after us will be able to use what we have made, our material and our everything we have to expand upon this campaign to help with the future generations of foreign students. Did you say how many people you convinced to take insurance? Do you have that number? No, we just we have 80 on Facebook, yes. Yeah, so 120 on the website. they're the contacts, but I think if you're doing a business and you're selling the benefit to other schools, you want to show how many people joined up into insurance. That's a very good data point. In our questionnaire resource, we ask them if they are interested in after our presentation, after seeing what we have, are they interested in joining vaccinations? And this number is also included in the questionnaire resource. Okay, thank you. ありがとうございます。彼らは本当に頑張っています。それでYMCA の土佐堀校ではこちらの校にもあって彼らの4800円のプランを購入していただくことができます。それで彼らは本当は他の学校にも行きたかったんですけれども、このコロナの状況とかいろいろありまして、ちょっとそこまで行けてないんですね。ですからもしこのキャンペーンが広がっていって他の学校にまで広げていけることができれば、またこの YMCA の学校の中でもいろんなフロアがありますから、そのいろんなところに広めていけるようにするためにさらに手を加えて頑張ってほしいと思います。あと最後1個だけいいですか？いいですよ。大丈夫です。はい。今回ね、その事故が起きた時のそのリスクのことを考えた保険ですけど、例えば学校でね、新入生が入ってくるとき、事故を起こさないためには、私たち学校のスタッフとしては何をインフォメーションしたらいいと思いますか？学生の皆さんに、新しい学生の皆さんに。事故を起こさないように、私たちは学校として何をしたらいいでしょう？それために私たちさっき皆さんに見せたビデオも、その新しい留学生に新しい新入生にそのビデオを見せることができます。他に何かあるかな？例えば交通ルールを教えますとか、例えばね。それ交通ルールかいろんな何か事故のビデオは多分 YouTube がたくさん載っています。YouTube を見ろと。Well, you can provide links to them, Yes. and you should be saying, like in your video, you had like 自転車スマホ, yeah. So it was in like maybe in another country, it's okay, but in Japan, no. Yeah, if we were going to talk to the students, we will explain to them that the difference between their countries and Japan, because we from Vietnam, like it's totally different in Japan. Like in Vietnam, is the things everything rule about bicycle is very like simple, just very carui.
So that's the big difference between other countries and Japan. And if we are talking to the students, we will emphasize that point to them. Yeah. Yes. ありがとう。 That is also the reason why we focus our target is foreign student and not just student in general. ありがとうございます。古谷先生のコメントに従って調整すればいいと思います。ありがとうございます。